Nan tur bonochi bonochi kon ta kau bai welkom bon bini serka nos yo plataforma entrevista ku danki ku bo ta honra nos ku nos por ta den bo kas bo ta honra nos ku e konfiansa nesesario di tur dia mas ku klaro awe tambe nos ta bana bo un programa tremendo awe nos tin bisa bo ku e programa ta unu so e programa di trabou pa Kòrsou pasobra preparashonnan ta den full swing pa asina nos por sali hopi lia pa Kòrsou pa nos por kubri pre-elekshon. Men permití nos pa nos ta ménos ku bo, pero bo ta komprendé dikon. Anto mas ku klaro bo ta nota si ku e página ta keda bibu pasobra nos ta keda na bo informashonnan riba e página. Ke tu bai manera bo a bin ta kustumbrá kuné mas ku un aña kaba. Danki realmente ku bo ta honra nos ku konfiansa, ku informashonnan, ku tur kos ku bo ta duna nos tur dia pa nos por hasi e trabou aki kuné. Laga mi yama bon bini huntu ku mi e duo, segun mi ta e duo ku a revolushoná ultimo tempunan aki den politika ku ta Rennox Calmes i tambe Almir, nos papia na kinan di lider politiko i tambe number kuater riba lista di trabou pa Kòrsou. Rumannan kòw bai? Bon Gabriel, felis nochi pa bo Hulanda i tambe felis tardi pa esnan ku ta skucha na Kòrsou aki. Bon, trahando duru Gabriel, kosnan ganando den full swing pa naturalmente pa nos por logra na mustra e nan ku ta nos ta direkshon i pa nan por firma primeramente pa nos por haña e lo nesesario pa por partisipá na elekshon. Esei mi mester konfirmá ku e ta kanando riba nos perspektiva. Ya e akogida ku nos ta hañando e momentonan aki ta algu inkreibel Gabriel. I mester bisa ku e mensahe ta yegando ku ta señor Calmes den e kaso aki ta esun ku ora bo sera bo wowo wak rònt den parlamento su mester komprendé ku elekshon ta na kaminda. Ta elekshon pa skohe un parlamento. Den e kaso aki ora bo bai midi den tur ora bo usa tur e weegskalnan ku tin bo ta bin komprendé ku señor Calmes liber pa liber ta e mihó parlamentario ku a funshoná den ultimo kuater añanan ka pasa. Sí, Lennox, kon ta ku bo? Bon, felis tardi na bo Javier, felis tardi na e videntenan di e programa. Mi mester bisa ku mi ta bon, trankil, sosegá di salú, pendiente pa resultado djadumingo. Ya, ya, ok. Mi ta contento cu bosan ta honra nos cu bosan presencia un bia mas aki na na e confiansa cu bosan tin den nos plataforma pa asina nos por sigui duna informacion na un y tur cu ta sigui nos programanan. Almira bisa caba asunto diga e parlamentario liber pa liber berdad ora bo wak e desaroyo den señor Calmes tabata unu bon den e ultimo aña of e ultimo cuater añanan atras di lomba aki. Ta keda bon pa nos un papia un tiki riba trabou di un parlamentario. Kon boso ta mira e trabou aki? Dikon hende mester skohe pa hasi bosnan parlamentario? Renos un bes mas, pero demas tambe riba e lista di trabou pa Kòrsou. Bon, Javier, bo sa, na mi kuminsá ta bisa tin hopi diskushon riba kiko ta trabou di parlamentario, anto mi ta ripara tambe ku komunidat hopi bia no a wòrdu informá dor di parlamento mes i dor di gobernantenan Kiko ta trabou di un parlamentario? E trabou di un parlamentario ta di sòru pa kosnan kana bon riba un pais. E tin ku sòru pa e lei mas altu den parlamento, ku ta e lei di presupuesto, pa aloká fondo pa e minister bai hasi su trabou. Por ehèmpel, pone fondo pa drecha e kayanan, pone fondo pa drecha skol, Pone fondo pa ekonomia drai. Anto e parlamentario ora e hasi esaki e mester dirigí den ki maneho tambe e minister tin ku bai hasié. Na Kòrsou ultimamente, ah no, e trabou di un parlamentario ta tambe drecha lei, kambia lei òf traha lei nobo. Na Kòrsou ultimamente trabou di parlamentario bira komo si fuera ku ta trata den prensa, papia den prensa, PR. Relacionista publico, nos ta mas den prensa cu nos ta haci e parti di papel, papierwerk. Anto, trabou di parlamentario a bira como si fuera cu t'e minister o viceparlamentario ke tin cu haci. Esey sigur no ta e caso segun nos leynan, pero den practica nos ta mira manera ta tuma lugar. Tambe bo ta ña bo cu parlamentarionan cu di berdad na cuminsamento Pa mi por komprondé, tur hende ta hasi fayo, tin kosnan ta pasa, so ami si ta duna hende benefisio di duda pa krese, pero bo diaba ku parlamentarionan ku a ta si tempu, sigur a yega e kuater aña ku no a krese, ku no a hasi nan trabou. Si nos puntra nos miembronan di parlamento kuantu lei nan a traha riba dje, nan por kontestá bo, tin no por kontestá bo etòl, tin ta bisa bo pasobra mi frakshon ta grandi, un hende di banda hasiendo, ami tambe a vota pro, pero nan no a traha riba leinan ku ta na bienestar di nos pais. Ami si ta duna Parlamento di Kòrsou un dikke dikke onvoldoende e forma ku el a funshoná ultimo kuater añanan. Kisas bo ta bisa nos, bo tambe ta forma parti di dje, sa bo si, pero ta pa pais, no ta pa ego personal. Un dikke onvoldoende. E nan lo ripará si nos duna Rennox di e kasa i gobierno ocho i tur sobrá aña tres, bai ku e kuater ora bo ku e promedio e ta sali onvoldoende tòg. I ta p'esei nos ta rekomendá na momentunan aki pa duna nos e sosten, duna nos bo konfiansa pa bin mas di hendenan ku ta bai na ocho den parlamento. Nos tin un tim bon balansá, bon ekilibrá, hendenan ku ta kla pa drenta traha na e momentunan aki den parlamento. So naturalmente Javier, ta hopi lei tin ku bai wòrdu adaptá, tantu na benefisio di pueblo, so nos a bisa hoy ku tin ku adaptá leinan pa aloká fondonan, pero tin leinan ku tin ku wòrdu adaptá pa fondonan bin paden tambe. Pasobra tin hopi, hopi, hopi hende ta gana hopi sèn riba e lugar aki, anto e kontribushon ku nan ta duna na e momentunan ta hopi minimal. I kada bia di nobo ta bira a base e leinan ku tin, ta e grupo chikito esor ta keda este klase media bai ku e nèt mirant ariba i ta nan ta keda dirigí riba dje tur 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 dia di nobo i ta kita tur loke nan ta produsí pa nan hasi nan forsa di kompra débil di e kas i mester bin leinan di e kas pa bai atendé ku esei tambe di forma korekto i tambe leinan pa di forma general tur hende ban kontribuí un tiki di e kas di gobièrnu pa nos por hasi netamente loke ta nesesario na interes di komunidat. Ya, ya. Ora bo, ora bo san bisa parti di trabou di parlamento aki, Lennox, di mes hende lo puntra ori, ok, den kuater aña kuantu lei abo a presentá, kuantu lei bo a kambia òf bo a presentá opservashonnan, tin un palabra p'e, buskando awor aki, pa bo kasi kambio den, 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 den leinan. Komo di? Nota di kambio, nota di kambio. Nota di kambio, si. Kuantu, bo, bo tin un idea mas o menos òf bo sa na fi bo kabes? Si, diesun. Mi ke sa e ta 12, pasobra mi a brua la si, pero 11 sigur sigur mi a entrega. Ta mester kuater ainan aki ta kanando nan kaminda, anto unu ku mi a logra pasa sigur sigur e ta lei na e momentonan aki ta den e lei di di. di kono se yam'é kontabilidat kiseinan kaminda ku no yun minister mas por bende nada ku ta propiedat di pueblo sin ku parlamento dun'é akuerdo pa via di un lei. Ta no un moshon, pa via di un lei. Anto esei mi ta kontento pasobra despues di benta di UTS Flow, mi a mira kon e koke bai, ke mehor komo miembro di parlamento mi no tin nada di bisa. Anto e minister a hasi manera ke ora mi bai wak, bo por kulp'é pasobra lei e ta obligá, mi por kulp'é a base di konsenshi, mi por kulp'é a base di lei. Anto e ora ei, ora mi bai wak, pero tur e koleganan di mi ku tin hopi aña promé ku mi den parlamento, ku ta borotá, ku si no, ta bende ku e pueblo, ora mi bai wak tur ta ta parlamentario di prensa. Pero e trabou di hasi e kambio den e lei niun no a hasi. Anto mi ta yòn. Pero un gayon a yega mira un kos ku yo no a hasi nunka. Anto nos a kue, kambi'é i keda reunion, anto el a pasa. Ma awor aki ami ta saya bon ku hendenan kuminsá wak kontenido, pasobra si ta pa prensa e ta bai, parlamentario di prensa, mi ta kere nos tur ta punta, tur hende kasi tur hende ta gana, pero e kontenido awor, e kambionan real ku mester tuma lugá kaminda parlamento ta para riba su dos pianan, anto bisa ta mi ta miembro di parlamento. Awor aki mi a mira un parlamento swak kaminda ministernan ta disidí ki nan ta hasi, e ta bai mas leu ainda, mi a mira un parlamento swak kaminda asta korte un wes a intimidá un miembro di parlamento pone hasi un kos ku al final te a mi sa si ta pa su mes konsenshi òf el a hasié pasobra wes a buta un vònis ku Eduardo si ku wes ègt sa ku e no por hasi nada. Pasobra ami si a bisa e wes den den sala di korte den su kara ku e no por hasi nèt nèt nada pa obligá mi sostené nada. Nan ta esei ta loke nan gebeer. E parti di prensa naturalmente ta importante, pero hende mester comprende si ke trabou di parlamento bon ku hacié den prensa so. Pasobra den prensa tambe hende bisa nos lema ta palabra ta bai ku biento accion no. I den e caso di trabou pa Kòrsou ta buta accion tras di tur su palabranan i esei bo por constaté tambe na e manera di operá di señor Calmes sigur den parlamento i pa loke ta trata ultimo dos añanan ami ta un ku ta sigui papia hopi djaserka Javier. E parlamentario ka desaroyá na un speed mas altu, segun ora mi bai bek, bo ta ripará hopi hende drenta parlamento i sali bek sin nunka a bisa ni i ni a. I den e kaso señor Calmes a bisa i, el a buta riba papel, el a bisa a, el a buta riba papel, i den esei ora bo bai evaluá bo ta ripará bèrdat sin ke pasobra e ta den mi partido, por tanto p'esei tambe nos ta huntu, señor Javier, pero bo ta ripará si ku den parlamentario ku bo ta mas akshon tras di palabra. Pa loke ta trata leynan ku nos ta trahando riba dje kaba, Javier, esaki ta pa pueblo ta pendiente di nan. Kòrda ku nos tin señor Chipro Vance riba nos lista, kende ta un di e, laga nos bisa, e gurunan pa loke ta trata leynan laboral den e kaso aki. I den e kaso aki nos ta trahando riba un proposishon di ley pa asina nos eliminá e echo kaminda e ora hende kabi traha tres kontrakt, e tin ku keda kas tres luna pa e por bin bek bin traha na e mesun kaminda ku ta funshoná promé. Mi ta sa ke te pasa, pero mi mira Lennox bai dilanti ei. Dikon Javier nèt ora e trahadó logra un tiki riba awa e ta komprendé ku e kontrakt a yega i por e bai ku awa. Esaki ta kosnan inhustu i asta nos ta riska bisa kosnan innesesario mirando ku nos leinan ta prohibé di kosnan netamente pa ora bo ke manda un trahadó kas i e ta basá riba algu hustu òf algu ku e doño di trabou tin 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 rason riba dje, bo por manda e hende kas. No por ta asina ku nos ta keda oprimí e hende den tal sistema ku e no por logra nunka den pais. E kosnan ei ta kosnan ku nos ta bai atendé. Mester bisa tambe nos ta bai adaptá mesora si pa e doño di trabou na momento ku e pidi esaki e e wòrdu evaluá di forma mas rápido. E doño di trabou tambe naturalmente tiene ta probechá e situashon i ta pone nan kore kab'é gai ku ta pone ku nan a bini ku ta pensa ku nan. Javier, bo sa, hopi bia pueblo no hopi pregunta na nos komo mandatario, pero mi tambe mi a manda hopi pregunta na pueblo. Kuantu mas pueblo ke sigui pasa den situashonnan ku ta bin ta pasa? Nos mas di politica. Prome ku pandemia, no usa pandemia at all. Pasobra pandemia ta un situashon otro, tur gobierno ku bin deal ku prome ku pandemia. Kuantu mas nos tin ku sigui? Reklamá ku ta kòrta den enseñansa. Kuantu mas nos tin ku sigui ku muchanan ta bai skol ku hamber, anto nos ta pretendé ku nan tin ku paga tinu den klas. No ta bai. E mama, e tata ei no, ku no tin un entrada òf nan ta haña nan ku nan tin un ònderstant, laga nos bam ser sinsero, un ònderstant 162 florin ku 40 sènt pa kinsena, dieskuater dia. Kuantu mas nos ta kere ku nos ta fasi mes situashon? Tin solushon? Sí. Kuantu mas nos ta kere ku nos tin ku keda laga nos e mama ke ta hasi lucha e yu ta bai skol sinku aña na drechi e no por paga tur den klas pasobra e no a kome mainta dosentenan ta saka sèn for di nan propio saku ku duele na nan kurason òrta nan dishdaya kara pa muchanan por ta na tino i por kohe kome den klas, pero ora e docente keda sin paga su agua lectra, ora e docente keda sin cumpli cu su pago su fiansa pa su auto, of e keda sin paga su cas, yu hende ta sali tene cuenta pasobra el a sòru pa nos criatura den su klas cu a kome. Nos ta keda biba den e situacionnan aki? Ami ta kere cu no. Pero kico ta un di nos problemanan? Nos tin hende cu a señala e tempu ta usa nan como argumento politico pa bati, pero no ta presenta solucion. Y nan ta bin bek riba e parlamentario. Pasobra e parlamentario ta e mester buta prioridad. Anto si bo ta bisa cu prioridad ta hende, manera hopi bia campaña nan ariba, cu ta hende, enton but'e na hende, tin varios factor cu bo buta esencia na dje. Anto esey ta cuminsa na bo parti di SOAW. E mester un di bo cartera nan ta prioridad. Un otro cu mester prioridad ta bo bo parti economico. Un otro cu mester prioridad di lecturo ta bo enseñansa. Anto despues pa ami e parti infrastructura, infrastructura ta lectura na otro. Anto bo no por keda pone prioridad asina nuebe cartera. Un hende bisa mi, si husticia awor. Mi dice, si bo pone prioridad den esaki no, automaticamente husticia is going down. E ta bai abou. E ta tuma su tempo tambe. Pero keda haci e mes conan cu nos ta haci. Anto, den eleccion, den flyer bunita, cara leuk, primintimento un candidato cos ki bia. Anto, toch nos ta bota e cos, ma e candidato paria. Anto, e ora nos tin cu reclama. Nos tin ku un chupele be kuater ai, pasobra ta nos eskoho demokratiko. Anto mi tambe por parti di komunidat. Ta mi tambe tin ku chupele be kuater ai, pasobra un eskoho demokratiko, bos di pueblo a yega shelu ora ku mi vota, anto esei ta loke importa. Ya, ya, ya. Ora ku mi, ora ku mi tende lokual ku bo esnan splika kinanan, mi ta pone mes pa dal riba e parti di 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 um, asuntu di kontrakt, pasobra m'a mira, m'a mira hende ta manda mi app riba esaki tambe. Ki boso ta kere mester hasi? Mester, laga nos wak. Bo stema ba, bo stema ba antigu. Bo ta skuchando mi? Alo? Nan a perde e konekshon nesesario na mi wak. Awor te bon? Ok, si. Si. Um, ora ku bo papia di, di por ehempel, asuntu di kontrakt, anto sigur, wanneer bo bisa ora señor Provence, asuntu ku bo snan, a tende señor Carlos menshoná asuntu di SOW, kiko ta mas fásil pa adaptá awor aki pa ku e lei di asuntu di kontrakt aki? Um, stop ku e asuntu di kontrakt aki òf Kòrsou tuma over e lei di uitzendbureau manera tin na Hulanda, por ehempel, Kaminda ku hende ta traha pa uitzendbureau, e tin bonus, e tin dertiende maand, e tin vaste dienst. Mi por mi por mensha bosan un artista hoben yu Kòrsou na Hulanda kinanan ku tin, ami pensa un ratu, m'a sali for Hulanda na 2012 e tempu ei, e ho e persona aki tin for di 2010 segun mi, ta trahando pa un uitzendbureau aki na Hulanda, ora ku no tin trabou e ta keda kobra normal, Ke men tin kuestion di ku no, un tin trabou bo no ta kobra pasobra bo no ta trahando, e ta den un vaste dienst mas stabil ku un polis na Kòrsou no moti papia. E gai ta Awor, ki nos tin ku pensa? Pasobra segun mi pa bo bai e guera di e ruta di bai bai kaba ku kontrakt esei e trabou ta bira muchu largu, e ta mas fásil pa bo pa bo dreche lokual ku tin awor aki. Javier, e e echo ku ruta ta bira largu esei a mustra nos kaba ku si bo bin determiná, manera nan a bin determiná pa pasa e noodwet, nada lo no ta difísil mas den e pais. Gewoon determiná bo mester ta. pa pone akshon tras di bo palabranan. Pa loke ta trata esei, señor Provanza a informá nos den sierto sentido ku ya kaba e hende tin un máksimo di 36 luna, el a bisa nos, no? 36 luna ku bo por laborá sin mester tin interupshon. I dado momento esei nos ta bai p'e primeramente esta eliminá e parti kaminda hende tin bai kas despues di tres kontrakt i despues di 36 luna hende ta bira vast outomátikamente. Ya kaba bo ta riba bon kaminda. Ke bende esei otro ku bo ta trese dilanti tambe mi ta kere ta kos pa evaluá, pero loke nos a haña na instrukshon i nos a bai di akuerdo ku nos ta bin determiná pa hasi esaki, esei ta ku e hende no mester keda kas tres luna kabiel. E tres luna ta hasi un daño asina grandi, e hende ta biba den un preokupashon, e hende ta biba den un tenshon, pasobra naturalmente hopi bia ta último dia di trabou nan sa mañana bo mester bin mas. Anto e kos di ora bo tin e último dos lunanan ta bai yega Kaminda bo sa ku ta bo último kontrakt, e ta bira algu ku bo no por atendé ku yu mas, bo no por atendé ku kasá mas, pasobra para tin hür kas, tin debenan chikí ku por ta base den banda, i wende tuma un bòn di dies luna òf algu asina. Tambe e hende ei no ta bai funshoná mas, anto e efekto ta bira riba yu, kasá, tur hende ta bai sintié. Esei ta e ruta ku señor Bovans huntu ku nos a indiká ku nos ta bai kana i nos ta bin determiná pa hasi esaki. Naturalmente nos lo tuma den evaluashon loke tambe ku bo a trese dilanti ori este parti di e uitzendbureau manera no Hulanda. Sí, loke bo a trese dilanti Gabriel no ta konosí pa mi den su profundidat, anto nos ta demostrá di ta gobernantenan orgániko. Keme nos ta tuma e konseho loke bo ta trese, anto nos tin ku pasa den promé ku nos duna OK of promé ku nos ningue. E yu Kòrsou, gobernante orgániko no mester ta esun ku ta para duru riba un punto sin keda pasa den. Un hende ta bin ku idea nobo, ta juist di siendo gobernante orgániko, ideanan nobo, kosnan otro, mente fresku, un hende limpia. No ta esei ta loke nos ta keme. E loke bo tin bèrdat ta bon pa nos buska su drechi i pasa den promé ku nos bisa nò òf promé ku nos bisa sí ta tum'é aden. Naturalmente, e loke ku señor Godea ta kaba di splika bèrdat ta un punto ku nos ta bai hasi. Wak, e realidat den práktika atrobe ta un par di hende daña pa totalidat. Ta un par di hende. Pasobra e lei ta ta bon bon. Na kaminda a bin un par di hende, un grupo chikí bin bisa, no, asina ki mi ponga kende manera mi ke, kemey nos a kuminsá lubidá e balor di hende, loke bo kuminsá papia na kuminsamentu. Nos a kuminsá wak kompará nos mes ku paisnan grandi kaminda hende ta un number. Na Kòrsou no, na Kòrsou hende ta hende ku sintimentu, famia di ken, bisiña di tal, ken bai skol ku un pais chikitu nos ta. Anto e ora ei bo tin ku tene kuenta ku ora bo bai apliká manera kos ku hende ta number e tin su konsekuensianan. Anto hopi hende sa ki konsekuensianan ta tin tambe ora nan tuma e desishonnan ei. Dikon? Nos leinan ta reglá no ku si un hende no ta funshoná bon, ora bo kaba bo promé kontrakt mes, enkele bo por bisa bo kere mas. E di kaba di dos kontrakt tambe mes, bo bisa bo kere mas. Ora bo kaba di tres, awor ki nos ta hasi? Nos ta lanta un negoshi, ora bo lanta un negoshi ta p'e kana bon, pero nos no ke e responsabilidat. Keme nos ke gana so egoistamente, pero nos no ke paga impuesto ke típiko nan ku tin ku paga p'e trahadó, nos no ke paga sesantia, nos no ke pone den e fondo ku manera awor-aki den pandemia mes ta tin un fondo ku tur e komersiantenan lo a libra, lo a lo a pas'é bon. So si den shen aña ta tin un pandemia, ta mester ku shen aña tur hende a invertí den fondo ei na na SVB, Ora esnan ki yunta den dolor di kabes, laga nos papia ku nan manera nan ta. Kaba nos tur handi eigen boezem si. E parlamentario, e komersiante, e fondonan, tur hende. Nos tin ku stòp di mustra dede riba otro. Wak nos mes tambe tin bia. Anto si e leinan ei, si e lei ei ta bon, sorry, e lei manera ta ta bon, abo komo komersiante no doño di trabou, Si un hende no ta laborá bon, bo ta bai, bo ta argument'é, esei ta na bo e rason pa kit'é. Si bo kompania no ta drai bon mas, manera tabata na kuminsamentu, bo no por sigui paga e hende, bo ta bai ku bo sifranan etsetera, bo ta mustra, no nan ta bisa bèrdat ku bo no por tene e hende mas pasobra e no ta responsabel, bo ta bai sera e lugá, bo no por pag'é, bo ta haña bo oké pa kit'é. Pero ki ta pasa? No, nos ke mustra sifra. No, e ku yama ontduikbelasting. Anto Ministerio Públiko poko dia a saka un komunikashon ku hopi hende no a keda kontentu. CBV a sali i reakshoná naturalmente, nan tin ku hasié, pero e realidat ta si ku e pais ke haña su impuesto na manera mester ta, e ta drai. Anto e otro parti ta bin e responsabilidat polítiko. Si e polítikonan atendé na drechi ku e fondonan, tambe e pais ta drai. Pero dor ku hopi e no ta kumpli, anto ora mi kaba na e kontrakt di tres luna, e kontrakt despues di tres luna, bai bo kas, kaba bo bin bèk. Ke mende bo negoshi no ta drai bon, òf ta sklabitut moderno pa hasi uso di loke hopi hurista ta usa, e buraku den e lei. Anto ora nos ta bai drechi simplifiká e kos. Ta kita e parti afó, anto ora bo tuma hende na trabou, mester bini banda di e komishon ku ta ei kaba na SOA pa kita hende ku tuma hende, mester bin awor pa ami un di dos komishon ku ta yama komishon di evaluashon. Pasobra ora komo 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 doño di trabou bo Bisa un karta ku bo kita un hende, mala Renox a lanta un kompania, mi tin un trahadó, despues di mi promé kontrakt mi ke kit'é. E funshoná bon, mester tin un beoordeling tòg, mester tin un kuminda ku bo a korigí hende tòg, mester tin un kaminda ku hende tambe a pone su input tòg. Awor no, awor ku un aña pasa bo ta bisa bo ke kit'é, oke bo kita bo argumento, bo a papia kuné, e ta hasi, no e ta traha malu, papia kliente malu, bo a papia kuné, Nos por haña e cliente, bo tin el cliente su gegevens na nos haña koe a pasa di berdad. So bo tin ku señalá fo'i na di kuater luna ke el a faya bo mester señalá to. O ku bo no a señalá, ora e un aña pasa, ah mi mi ta mi ta verlègen, bo ta tuma otro. Ora bo bai wak no, bo ta bai bira un kompania ku ta eksistí dies aña, pero bo reputashon ta ku kada dies aña, kada aña bo ta tin un trahadó, ke men dies trahadó. Anto esei tambe mester bini ora un hende ta wak review di bo kompania. Javier, loke nos tin na Kòrsou ta un de poko rekursonan ta rekurso humano. Nos no tin masha mineral. Ta esei nos tin, nos tin e hende. I e hende hopi bia nos ta isé benta djaki, isé benta djaya i kere ku e pais ta progresá a base di otro kos. No, Kòrsou ta e hende e tin. Ta e hende tin komo rekurso. I den kaso ku e hende mester wòrdu mihó sirbí, e hende mester wòrdu mihó tratá. I den kaso ku e hende no ta trahadó so, Javier, e hende ta e komersiante tambe, e hende ta esun ku tin sèn tambe, bende bo komprondé. Bo hasi manera ta esun ei so ta bin atendé i laga e otronan bentá. P'esei trabou pa Kòrsou semper ta para riba, bo tin mester sa bo derechinan, pero bo obligashonnan tambe. Nos lo sòru i mustra bo riba nan, pasobra nos ke un pais ordená, un pais ku ta kana pa nos wòrdu, pa nos por elevá i but elev'é i but'é na e nivel ku nos ta proyektá nos lo yega. E por ta sona negativo pa e komersiante, pero na mi aliviá su kurason. Na mi aliviá su kurason. Mi no ta kontra niun komersiante. Komersiante no ta e bro di mi ku ta pela tambe, komersiante ta. Komersiante ta e bro di mi ku ta traha lèter ku su mama ku riba riba, esun ku ta traha kuminda mèrdia ku ri. Tur ta komersiante, tòg? Ke men di Loke nos falta na Kòrsou, tur e ta kompará ku paisnan grandi, anto laga nos imitá kos bon no. Bo mester bai un kurso tòg komo trahadó. Pa mi tuma bo den dienst na security, bo mester mustra mi ku bo bai un kurso. Anto e ora nos ta evitá hopi diskushon. Ku bo ke bai traha pa loke ta trata duna servisio den kualke bakerij, den tur e lugánan di ijskrim etsetera, lugánan di junk, tur eseinan, junk food, bo mester a bai un kurso bo na Kòrsou, yu hende ta bai kurso. Bo ta solisitá, bo a bin traha. Anto mi ta bisa bo, atendé e klientenan. Kliente ta drenta bo, no ta bis'é bon tardi. Bo ta pará ku bo preokupashon di kas, wèl i sa, pero na trabou bo ta. Bo ta bisa, Bon tardi, señor, bon tardi, meneer, ki por yuda bo kuné? Awor, hende no a bai kurso, e no sa. Anto tin un realidat ku serka nos, nos tin un sintimentu ku ora bo sirbi hende ta katibu bo ta. E ku ta den nos genonan, ta den nos sanger, nan ta kore tur kaminda. Por eso nos mester enfrentá nos realidatnan, atendé nan. Anto ora nos keda si atendé e kliente na drechi, e kliente ta bisa, M'a drenta, yu hende kuminá mi, yu hende wak mi, mi a wak mi paña nan, m'a sali bai laga nan. Anto esei tambe ta un parti, esei ta doló di kabes di e komersiante. Anto mester kuminsá eksigí, bo ke bai traha? No, pero mi ta bai, no, bo tin ku bai kurso pa ora e oportunidat di trabou presentá, un e doño no bai kibra su kabes ku bo ta bisa bon dia, bon tardi. E sa ku bo tin e kurso lendo, esei tambe ta un algu bo usa pa evaluá. Pasobra bo hasi segun e kurso ku bai, fo'i ki tempu hasi kurso, bo a renobá bo kurso, awor ei bo no por reklamá si no. Pasobra ora tur hende sa ku ta un direkshon den paisnan grandi si nan ta hasi. Nan ta sòru pa tur hende ta den un direkshon unda tin ku bai ke parti servisio un un nos ta yam'é den forma di nan ta pone proseduranan nèchi kon tur kos tur kana. Mientras tanto tin free for all, ta free for all ta tuma lugá di parti dje trahadó plus e doño di trabou. Esei ta nos bèrdat. Lennox papiando riba e materia di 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 trahadó aki don di trabou, gran parti ta kai bou di SOAW, anto mi ke wak bek un ratu ku bo den pa bai bek riba e trabou di parlamentario. Kuater aña den Staten, bo por kòrda lié pasobra di mes ami tin un bista mas o ménos pero awe por ta tene mas sigur. Kuantu bia bo san a reuní riba materia aki den Staten? Au Javier, bo ami no ta pasa dos bia no. Segun mi tambe. Pasa dos bia no. Es mas, den e ultimo raport ku a sali un par di dia ei, segun mi, riba kartera di SON ta tin yu reunion. Javier, Javier, ban papia ku nan manera nan ta, ban papia ku nan manera nan ta. Bo tin rason. Esei ta loke nan am señor Calmes a bisa hoy, cu ta gobierno ta manda riba parlamento. E tristu realidad, bo ta haña parlamentarionan sinta man cruza, pendiente ordo di minister ta ki ora mester defende e gobierno si of no. Esei ta e tristu realidad di pais, bo ta ripara cu parlamentarionan tei na merced di gobierno, nan tei como e cacho cu ta sali ataká esun ku netamente ta hasi su trabou hasiendo preguntanan pa gobièrnu. Riba e último aki, parlamentario ta hasi pregunta, otro parlamentario ta sali kontestá pregunta. Bo ta puntra bo mes, unda nos ta bai ku e pais aki? E parlamento mester funshoná komo un órgano independiente ku ta hasi su trabou pa krea lei, adaptá lei netamente na na interes di pais pa kosnan por funshoná mihó. Por esei último tempu, lamentablemente e no a bin ta pasa, pero gewoon un parlamento ta merced di gobierno pendiente kiko e minister ta duna e parlamento como instruccion pa ehecuta. Awor, awor, na mi bisa bo, na mi bisa bo Almir cu no ta awor aki, anto mi ta duna Renox un ehempel di fe dianan a sinta na 2017, ora cu tabata tin e situacion na orkan Irma na Sint Maarten, E aktual presidente di parlamento tabata sali kasi kasi riba stul di minister di enseñansa ku ta tin ku yuda muchanan ku a bin for di Sint Maarten. Bo ta kòrda e kos, Janox? Ta e señor ki tabata sali kasi papia den prensa na nòmber di e ministerio. Te un bia mi mes a puntra e tempu ei, pero señora, parlamentario bo ta? Pero si, asina e kos a bai. Anto, ya, esei bo ta mira ku esei e parlamento a funshoná manera Janox a bisa for di inisio. I manera bisa steek hand den eigen boezem, un onvoldoende. Paso e kosnan ku pueblo a verwagt ku parlamento lo a papia riba dje na nomber di pueblo, nihil, nihil, nihil. Bo kue refineria no? Na e kos a bin un par di bia den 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 parlamento pero niun bia tabata pa motibu di ban tene e kos aki abri, ban kana un spoor huntu ku gobièrnu pa por skapa e kos aki. Tur bia tabata den gobièrnu òf òf PMO tin mester un telefòn ta bin yama nos den Staten maña meinta òf otro maña meinta. Correcto. Asina que Javier, aki nan mi ke para ketu rato si no. Um, nos por acusa e parlamento, pero awor aki pueblo ta bay un oportunidad pa scoge un parlamento cu netamente ta biaha haci cosnan corecto. Y si pueblo opta pa mantene e mesun grupo aki, keremi Javier, aki cuater aña nos lo ta den un buraco mucho mas grandi. Ta p'esei nos tin trabou pa Kòrsou ke konsientisá e pueblo pa wak. Wak mi mi por bisa bo bo ta trabou pa Kòrsou. Pero awor aki mi ke pidi bo evaluá hustamente, ke men ku hustu, di un forma hustu, ki direkshon bo ke pa e pais aki bai. Bo ke sigui ku e grupo di parlamentarionan ei òf bo ke wak e parlamentario ta bou Kòrsou, entre otro señor Reynolds Calmes, bo tin señor Gil, bo tin señor Eddy den kaso aki i bo tin mi mes persona Bo tin señor Remy Leitu. Ta hende nan ora bo tene nan papia, neta ta bende ta papia basá riba e kódigo parlamentario, pero nan por bòltu tambe bai den parti di gobernashon. Pero nos si trabou poko solo, loke nos ta haña instrukshon ku enseñansa, pasobra nos ta pasando diferente tipo di kurso, i esei bisa ku mi ta kana un tiki dilanti, pero mi ta hopi gradesido na e kursonan ku a bin último tempu, pasobra bo ta destruí abo mes a la perfekshon. Nos sa di distinguí e dos kosnan fe otro, ku ta algu hopi importante i algu, Javier, ku mi mester bisa bo fecha awaki, no bai keda straño mañan si señor Calmes a vota pro, Almir Godet a vota kontra. Dikon? Nos a palabrá kaba ku ora e kos ta fundamental, bo ta haña naturalmente presentashon di partido, pero netamente bo ta bai bèk pasobra komo bo mes komo persona tin desishonnan ku bo tin ku evaluá basá riba bo mes. Ki ta bo mes prinsipionan, bo mes pensamentu. Awor, Javier, si tu traha un vèlt akinan, ami ke pa trae un tiki mas pabou ei, esei ta diskushon fundamental. Esei naturalmente nos por haña otro hopi fásil, pero por ehèmpel un noodwet, manera pasa último ei, Mi sa ku señor Calmes ta kontra, no igual. Si ami tabata pro, ami lo vota pro, señor Calmes lo vota kontra. Pasobra esei ta un afsprak ku nos a traha adelantá, e asuntu di rubber stamp di FRIBA. Delaster un punto ei, e no mester asina den un pais demokratiko. Esei no ta demokrasia. Esei no ta yama hijack bo parlamento. Sí, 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 sí. Por cierto, ta locual cu mi a tende awe. Um, reunion a bay door awe por, por fin? E reunion a sigui of a reunion? Sí, no, reunion a sigui. Reunion a sigui riba e asunto di Aqualectra. Mi a tende awo den pito aki mi a tende un par di parlamentario a abi boca grandi rond Aqualectra. Pero tuma e parti na e pueblo costuma cu nan caba. Ora e eleccion drenta abi boca pa haci tur co, pero shon nan cuatro aña bay. Pueblo tuma decision caba. Bo aki mas si preguntanan un aña pasá, un aña pasá, 22 di januari 2020, awe nos ta warda. Um, nos a ripití na september. Nada. Nos a ripití na de reunion ku ta tuma lugar awe, e reunion aki ta ta par di siman pasá. Nos a ripití nan. Awe nan a bin kontestá un par di ko, awo otro parlamentario mes a reakshoná mal kontentu di koalishon. Mal contento awor cu e pregunta y contesta ta manera nan ta ya mi ta manera boso a bay cas pa caba. Boso a bay cas pa caba. Dies maart yega pa caba boso a bay cas pa laga hende serio tuma esaki. Pueblo a vota pa titulo e ultimo eleccion Javier. Mi tambe ta ciudadano dje pais aki. Mi voto ta un bia ta conta e no ta conta shen bia ora mi yega den urna. Hopi hende ta kere cu e parlamentario ta otro hende. Pueblo a vota pa titulo. Manera e kantika ku a bisa un tempu, Hòmber nèchi, kara limpi, e koi pueblo a vota p'e, e realidat gewoon. Anto ta pasobra mi ta mira parlamento mi ta keda sin bisa eso, asina mi ta di karakter. Nos ta vota pa título, awor wak ki título a hasi ku nos. P'esei nos ta ku vota pa hende di pueblo ku tin konosementu di politika si. Pasobra mi mira hende ku título ku no tin konosementu di politika, wak den ki direkshon nan hiba nos pais. Anto nan ta ke pa mi keda rubber stamp ku nan, Si, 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 ya, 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 si, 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 ya, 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 anto siendo ku nada no ta kana. Anto ora un kos no ta kana, bo ta duna bo benefisio di duda, bo ta señalá den kas semper. Ora bo mira ku ta tumamenti di hende hasi tin, ku tumamenti di pueblo hasi tin, ta p'esei Kranshi ta yama abo komo miembro di parlamento, E no ta yama bo partido ora e siento sali, e ta yama abo pasobra ta abo ta esun responsabel pa e pais bai den bon direkshon. Anto si mi desishonnan no a kai na agrado di tur hende mi por komprondé, pasobra semper e desishonnan ku mi a tuma atraves di mi bida nunka a kai na agrado di tur hende. Pero un komisa hasi e pregunta ta bin, ta dikon dos a kore bai den pito kento? E namo ta riba Javier ta un situashon kaminda ora señor Calmes tabata vosifer'é ante pueblo ku e kos ta bayendo bon, bo ta ripará ku hendenan tabata bisa, No, kos ta kanando bon bon. Ora bo ripará kiko a bin kon e kos a bin redundá, bo ta bin komprendé ku ta gewoon hendenan bo e preshon òf hendenan no tin sufisiente kurashi pa para pa nan punto, Gabriel. I awe, ora e kos a bin dal den nan kara, ya kaba lat, kaminda nan a tuma bai akuerdo ku tur e loke nan tabata kontra e pueblo, i awe nan konsensha primi nan di tal forma ku nan no por aseptá. I mi tin mi lider sintá na mi banda aki ku su konsenshi limpi, su mente fresku. Dikon? Pasobra e si a sali mustra ku loke nan tabata tumando lugá den momento ei no ta korekto. I otronan a sinta bai di akuerdo i awe konsenshi a persiguí nan ora ku nan a sali na kareda. I te awe, te awe kabes e ta otro punto pa pa diskutí, te awe parlamento no ta kompleto I si bo ripará bo a sali mustra dede riba oposishon netamente ku no ke yuda, pero e kos a bai den un doofpot den momentunan aki mirando e echo. No, no ta ke bai doofpot. E minister presidente di Kòrsou te promé yamá awor aki pa lòs op e situashon aki. Pasobra Kranshi a yama e, Konseho Supremo Elektoral a yama e. Ta e tin ku firma pa e kos bai pa e di dos. ku den e kaso aki ta señora Jesus Leito. Si e ta hungando un strategia di laga dos siman pasa pa malu, pasobra e tin dos siman pa e reakshoná. Pa despues ora e kos bai pa pa e otro siguiente minister ora aki, ku ta riba e lista di e partido, tambe laga dos siman pasa, un luna ta bai, e strategia nan ta bai usa te ora yega e elekshon ta nan tin kos wantá. Anto tin un kos mas, pasobra e persona Si tur hende ninga, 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 nan tin ku yega na e minister ku nan a kore kuné na mala òrdu, pasobra un mene, un partido no ta trata su hendenan asina, nan ta yega i nan ta unu, anto te na momento ku e señor bai di akuerdo mes, nan ta yega na un hende ku no ta riba nan lista nobo ku nan a saka. Men un bòl di hilo kompleto E no ta riba e lista nobo ku nan a saka. Awor, awor, Lennox, abo por sa unda e situashon ta awor ki pasó? Ki dia a aserká señor Rhuggenaath? Abo sa kuantu kuantu dia falta pa e dos siman yega? No sa kuantu dia falta pero dos siman no a pasa. Mi Dos sa siman no a pasa. bai buska pa ta awor ke kos ta pegá serka señor Rhuggenaath, anto su dos siman no a pasa ainda tampoko. Ma esei si mi sa sigur sigur sigur, anto ta einan tur kos ta pegá. Mi ta kere e strategia ta pa un bes aki e krusa Plaza di Gobernador y disolve Parlamento mirando cu ley ta bisa cu ora bo haci así den tres luna mester bin eleccion. Den caso cu eleccion ta canta caba e situacion ta keda asina. Sí, sí, ami ami a verwacht cu foi siman pasa señor Rhuggenaath lo a crusa plenchi pero ya si ta ami su forma mi wak e cosnan pasobra mi ta haña cu mester laga nos nos mester laga un pais keda pega pa boso supuestamente tin leynan asina importante pa pasa den Staten pero Si mi sa, pa motibu di formamentu di djesun e no ta bai, te ora ei mihó, mihó krusa plenchi numa anto atendé kon anki no. Javier, si den un aña bo no a bini bo parlamento pa reuní riba un pilá ekonómiko ku ta refineria, foi 30 di desèmber 2019 a reuní riba refineria. A pidi reunion, nada no tuma lugá. Awor bo ke bin kore primintí ku bo tin un grupo kinanan pa bini den final aki laga nos ta sinsero ku nan no ta keda kla dje liye si no. Ke men di mi ta gosa e echo ku si hay un grupo pero e por ta djis pa bisa tambe o un de wega ta sinta no ta un grupo yu Kòrsou bo bo bai kontra no ami kontra yu Kòrsou sigur pero ki tin di bèrdat ku nos ta bai keda kla parlamento no tin informashon. Nos tin par ya ku nos sinta den parlamento ku no ta gusta, pero si bo abri un debate ku nan, nan no por gana, ta p'esei mi ta papia. Pasobra e asuntu di falta di karakter, falta di konosementu den parlamento ku nos ta sinta aki, tin pone ku e parlamento hay un dikke onvoldoende, mi ta keda riba dje, pueblo kohe pa parlamentarionan nobro otro hendenan Hendenan ku a lo ménos lo bo duna benefisio di duda, pero aktual parlamento no. Javier, e parti di refineria, komo parlamentario e momentonan aki, mi ta kere si mi ta den parlamento, no ta solamente tin ku wak ta ken ta bai oper'é. E propiedat ta un propiedat di pueblo i mester bin wak kiko ta bin bèk pa pueblo. Den e kaso aki e ta un instrumento ku nos por usa netamente durante negosiashonnan pa baha bo kosto di bida. I den e kaso aki si nos sinta bisa, ah ok, ta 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 yu di tera ta bai par'é i duna nan mes un deal ku Clash, kere mi Javier, e no ta na interes di e pueblo di Kòrsou. Pueblo tin ku haña lo máksimo for di tur, pero tur su propiedat den e momentunan aki. Kòrsou ta den nesesidat i den e kaso aki un di e kosnan ku ta choka nos ta e kosto di bida i atraves di refineria bo por hasi hopi na baha e kosto di bida den nos komunidat. E no ta sin mas ta bai sinta man cruzá i bisa an paso ta yi tera ta bai awor, anto ora duna nan carte blanche, duna nan tur cos por nada i pueblo no ta bai haña nada for di loke ta trata e refineria. Pasobra mira mi ta hari, pasobra ku mi ta hari. Pasobra e mesun strategia nan ke Dubai, tira santu den wowo di pueblo. Ora ku clash, ora ku ami sigur un parlamentario ku a kritika clash gewoon, formando parti di koalishon e tempe, tur manera ku a bati clash, Bati señor Delanoy, nos hemos di wantral señor Delanoy, so señor Delanoy ta supo pa minister president. Em a cuminsa subi loma minister president formando parti di coalicion e tempo gewoon. Anto nan di no awor aki PMO ta bay afo na Hulanda bay busca hendenan pa bin draai e terenonan rondó di refineria. Lo bin cosnan nobo, cosnan otro. Awor aki ni refineria Ni hendenan ku nan a bai bay buska afó pa bin ke di konstantemente ta tira santu den wowo di pueblo manipulá manipulá ata awor nan ke bin ke wega awor ku no ami e kompania ki ta di yu Kòrsou ke a saka tur hende ta sera boka wak no nos ta keda mesun kritiko mi ta kontra mi yu tera apsolutamente pero yu Kòrsou ainda ta tefe kuminsamentu bo skucha nan awor laga bo bringa ku doló di hende wak ki por pasa noodwet tantu preshon ku nan a buta ki a pasa awor Nada, tata a hasi ocho shen piku na kuminsamentu, na kuminsamentu, ta bisa señor Gerstenbluth, ta bisa, ma mi si a bisa señor Gerstenbluth. E ta, mi ta epidemiólogo, mi ta respetá esei, pero polítiko ta otro un ko. Anto no subi e terene. Aso hopi hende tin e tendensia ku yu hende ke bisa yu un dòkter nada na Kòrsou. Bai dòkter, tur hende ta reklamá ami komo parlamentario ku tur dòkter ta duna nan paracetamol so. Pero bo bisa un kos di un dòkter, no, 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 kal, no bisa nada dje dòkternan. Awer, bai tuma bo paracetamol boka ketu, no mi reklamá mi komo parlamentario. Pasobra, ora a kuminsá ku e pandemia, a bisa ku Jeroen Gerstenbluth kuminsá hasi mas tantu tèst. E rueda di prensa ku nan kita grabá, el a bisa no, no tin mester. No, korekto. Anto ora ku mester a bin ku e noodwet, a kuminsá hasi masha hopi tèst. Enton si bo ta presta bo mes komo dòkter pa partisipá na manipulashon ku pueblo, komo representante di pueblo bo tin ku soportá mi. Bo tin ku soportá mi pasobra mi ta mas yòn ku bo, mi tin hopi energia, anto bo tin ku soportá mi pasobra ta na nòmber di pueblo. E ora ei si pa noodwet a hasi masha hopi tèst, sifra anda subi, sifra anda subi, sifra anda subi. Di mes no ku bo hasi mas tantu tèst, sifra ta subi to. Pero loke nan no a mira ta e aanwijzing oranje ku a bin dal nan trai nan kabes. Hulanda di no, ku e sifranan ta asina kódigo oranje, tene ki kambia tur kos Javier. Korekto, korekto. Nan bira mas tiki, mas tiki, mas tiki. Te awor ke lega sero, ke lega sero no. Paki tin e lei di noodtoestand ke tu bai ando? Stop e no. Bon, ami, ami, awor, awor, unda nos ta? Nos ta code oranje ke Dubai of, of e code, e code oranje kita? Ah, code schuif den ketu den silencio, nan a publica un lista di tanto avion ku tin kuminsá bula, di ripiente atrobe, kual ta bon, pero di ripiente nos yega sero na sifra. Ki ta pasa awor? Ki ta e siguiente stap? Bon, mi ta spera ami por tende Kòrsou próksimamente sin Si, mi ta spera ami por tende Kòrsou i topa bosan próksimamente sin ningun dolor di kabesa. Ato ku e spera kita. Ayer Dòkter Gerson Blue ta bai para un ensayo músiko. Si. Ok, ami ta eens. Regla ta regla. E típiko nan no por. Pero mi mira Gerson Blue den no toestand, el a un outoridat. El a un outoridat pa aktua. Mi no a mir'é bai a mambo. Anto kòrda bon ku poder ta relativo, ta den 90 dianan aki bo tine no, despues bo no tine, ama traha polis, mi sa ke ta nifiká. Ke men di, òf bo ta hasié stret tur kaminda, òf no hasié, tur hende a keda ketu, pero ami si a mir'é kon ai, ayera djadumingu mi a mir'é kon ai, tur hende a keda ketu, un garòl murmurá den silensio, mi no tin ganashi ku murmurá den silensio, pasobra nos tin famianan, yunan, nietunan ku ta bini pa e pais aki, anto ku nan aki tin ku kaba. Bo ta hasi bo trabou, hasié tur momentu stret. Ta hasi uso di outoridat ku bo tin, anto e ora mi ta sali defendé bo tambe. Pero no, bo a bai un festival center kontra par di músiko, yu di Kòrsou ku te ainda yu no presentá solushon konkreto pa nan. Anto mi no a mira bo na tur e fiestanan hulandes europeo. Mi no ta kontra hulandes europeo, mi no ta kontra yu makamba, mi komo yu di Kòrsou. Mi ta para pa igualdat, hustisia. Anto mester bisa e dokter ora ke hasi kos robes. Mi no ta exigi e ta hasi tur kos bon. Na mi Pero bisa mester mesora, bis'é. si mi a mira un persona skibié den komentario, en bèrdat, ayera sinku kaso nobo a sali, ke mi anteayera tabata sero, ayera tabata sinku kaso nobo a mira segun e e e dokumentashon. Awor, laga mi bai, pasobra mi ta mira diferente pregunta den komentario, laga mi bai den komentario un rato asina aki. Por ehèmpel, kiko bosan ta pensa òf kiko bosan ta pensa di bai hasi ku onderstand trekker i tambe onderstand mes ku ta mesun kos, keda mesun kos, osea lokual ku Nat Holland ta puntra kinan. Ok, pa loke ta trata onderstand trekkers, trabou pa Kòrsou a traha riba un plan, pasobra e 162 florin ku 40 sèn ei kowon no por keda asina. Nos ta biniendo ku un plan. Mi no ta bis'é awor aki Javier, but si no bo ta haña primisia, pero nos bai lans'é den siman aki. No, mi ta sabi promé ku bo lans'é tòg. Bon kustumbrá ainda ya nos. No, mi tin kom, mi tin investigá Berta, Javier. Kaminda ku e Anton Trekker, nan mi kuminsá na bisa esaki si, ku su entrada ta bai subi drástikamente. Nos tin un plan bon diseñá, nos tin un plan bon hinká den otro, Kaminda ku di bèrdat hustisia bai prevalesé pasobra un hende no por kobra e sèn ei. Anto no ta ke hende ke, ta situashon pasobra pais no a sòru pa ekonomia drai, no a sòru bin ku kosnan nobo, no a desaroyá tereno di malkinenan ke haña trabou ku a buta ku ke Dubai tin mas tantu undertankers di mes pandemia tambe si, pero bon nos no ta hasi politika, nos papia ku nan manera nan ta, di mes pandemia tambe a hasi su influensha si, pero e sèn ei 162 florin Ki hende por biba kuné? Anto si nos ke kompará atrobe ku otro paisnan, ban kompará na drechi. E plan ku nos tin aki, nos tine, e ta bai buska un stratègia, ta bai haña sèn den su man na drechi ku e por atendé i ekonomia ta drai, pero ku e por biba di bèrdat. Anto e loke ke ta bai haña ainda e kosto di bida altu ku nos tin aki mes no ta yega, pero e tin ku subi. Anto nos ta bai sali den siman aki demostrá esaki kon nos ta bai hasié. Nos tin sigur ku tin un grupo chikito a bai reklamá manera semper, pero si bo ta hustu ku bo mes, bo no por sigui laga e mama ku e tata ei den situashon ku nan ta, ta haña 162 florin pa kinsena, 20 florin pa 25 florin pa un yu, anto e supsidio di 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 kas, anto e supsidio di di Aqualectra, awa ku ku koriente. Siendo na mundu awa ta un kos esensial, boso no ta por reklamá parlamentarionan ta bai dienstreisje, feestjes, Ta bèrdat, un dje tópikonan ta ku awa mester aksesibel pa tur hende, anto na Kòrsou nos no ta aplikando. Ke moshon ku mi a bin kuné bia pasá den pandemia mes, el a wòrdu rechasá kaminda mi a bin ku awa pa tur hende. Pero manera nan no ta skucha mi ama, mi kohe kòrti ku oraña dal nan trae kabé, e promé kaso di pandemia ku a bin a bole dal nan trae nan kabé, nan ta abri tur. Ok, awor, awor, um, Lennox, esaki bisando pa evitá ku hende ta bisa, ok, bo ta hasiendo polítika atrobe. Anto, sin ke, sin ke pa bo adelantá yo boso un plan, so bo bisa boso a presentá algu. Pero kon ta bai hasi subi òf òf yega na algu konkreto pa e onderstandtrekker aki ku no ser den deficit mahos? Mi ke men di 681 riba presupuesto, ainda bo tin hospital nobo, nos ta kasi ya 4 milyard na tur lokual ku tin. Siman pasá Hulanda mester la bolbe manda un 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 la pa nos atrobe. Kon ta bes e kos ei? Camilo, bo ta mira mi ta hari, pasobra ora ku hende ta mente será, mente kouchi boulo, ke tu bai den men direkshon dies binti mai largu, komo gobernantenan orgániko nos tin ideanan nobo masha realístiko ku ta krea solushon, no por understand trekkers, ta bai mas leu. Ku asta si un dia un pandemia òf un kos presentá bèk, ke mai nos ta pensa leu, ideanan nobo, mente fresku. Mi no por ta hari si ta wega, si ta polítika mi ta hasi. Sí, somo di komisario, mi ta entra komo komisario mes. Pero mi ta hari pasobra di bèrdat mi ta mira ku awor aki ta e momentu ku tin solushonnan práktiko pa e situashonnan aki. Anto ku ni CFT ni gobierno hulandes ni hende tin net net nada di bin reclama ni bisa nos pasobra nos ta bistiendo nos cason mara nos fa y carga nos responsabilidad. Si e politico tradicional no a pensa riba e solucionnan aki, e gobernantenan organico si a si a pensa riba nan en tin nos sa sigur cu esaki ta algo ta bay cumini tur hende. Awor aki tin mas o menos Promé ta ta 5000, awor aki ta mas o menos 7800 onderstand trekkers. Mi ta premira ke ta yega 10000. Tin ku hasi algu, tòg? Hendenan, e sèngunan nan ta bai ku ningun kaminda, ta na Kòrsou nan ta gast'é. Ta aki nan ta hasiendo. Kon nos ta baha e sifra bèk di kantidat di onderstand trekkers, loke trabou pa Kòrsou ta bai hasi ku nos ta bisa e kantidat di kosnan manera riba e parti di industria di agrikultura, riba e parti di tereno di mal, riba e parti di wechi, riba e parti di kombertí sushi den energia. Ke men ta un kantidat di kos tin pasa ku e polítiko tradishonal no a hasi. Gobernantenan orgániko ta mira na enanan, anto nos ta eens pa tur ku ke ban, otronan di partidonan tambe ku a bira ta kohe papia over dje kosnan e ta bon. Nos ta nifiká ke kambio a kuminsá mentalmente promé ku e elekshon kaba. Pabia bo sa, dis un hende chikitu, bo sa kuantu hende tabata usa understand komo un safety? Kiko mi ke men esaki papier? Hopi hende ta tuma e understand, nan ta bai mèldu ku nan e trabou, pasobra netamente na momento ku e kontraktnan kòrtiku, ku nos ta papia di òf e jòb ke laña tres kuater dia, si bai anus, por ehempel ta e momento ta riba un kas papier, e sa bo man ku den tres kuater luna nan a traha e kas ei. E ta bai bisa nan ku el haña un trabou, e ta pèrdè su understand, na momento ku e proyekto bin kla, ta un kaminda di krus pa e pone e understand trobe. Mester ta un di e puntonan so pa bo para tinu na dje òf pa para ketu na dje, Kuantu hende ta kobra understand komo un safety, siendo ku si bo hasi loke ta na kaminda aki, ku nos ta bai anunsiá pronto aki nanan, bo ta komprondé kuantu hende lo ta sinsero i bisa ku e understand aki, ah ok, mi no mester dje, pasobra momento ku e oportunidat aki, e kos aki pasa, si mi mester dje bèk, mi ta hañ'é bèk di un forma mas fásil. Anto hopi di nan no sa, no ta bon pa nos informá. E kobradó understand tin mas ki ku e un job. E tin mas ki ku e un job, un trabou permanent sin haña, naturalmente, laga nos ta uso si bo haña trabou permanent, bo ke ta ku understand, bo tin ku ariba e otro ku no tin. Pero e tin mas ki ku e un job, e mester tin miedo, anto e e informashonnan ta keda skondí, e ta keda den un tenshon, en ke pa nan mir'é, e tin ku kara tur pará na e konstrukshon pa nan mir'é, kaminda e tin mas ki ku e un job, pasobra atrobe unda ta gasta e sèn? Na Kòrsou. Kemey Javier, Trabou pa Kòrsou ta bini awor aki un sistema di goberná otro, limpi ideanan otro nobo. Nos sa ku yu Kòrsou ta gusta resistí kambio. Mil i un manera pa no hasi un kos, pero ni un manera si kon pa logr'é. Anto ta p'esei nos a bin ta bisa i ta keda bisa, seka nos tur palabra ta palabra, afsprak ta afsprak. Nos no ta bai hasi wega, hopi polítiko a sinta riba e stulnan, anto nan a sinti nan bon, despues nan a bai. Ami ke keda kana, anto señor Godett tambe, nos ke keda kana den komunidat aki ku kara na laira, manera nos a bai e binti shete barionan ku nos a bai, ku ora nos yega na nan porta di kas, hende ta puntra pa nos, hende ta bisa, no, si ta bosnan si bin paden, bo ta sinti esei den pueblo, no, e partidonan no tin yun partido ku a krusa ni sinku bario ku nan a bai, sinku mes ta hopi, tin partido ku ni tres bario nan no a bai, pasobra e resepshon ku nan ta haña ta di bai fo'i djaki. Si ta nos e no ta asina, pasobra pueblo a mira e desishonnan tumá dor di mi persona den Parlamento, nan a mira e tag team di ami ku señor Almir Godett, ku nos ta hombernan di pueblo, ku nos ta hombernan di kaya, ku nos ta baka na tur kaminda. Si bo ke, Javier, mi ta bisti un dashi ku un bachi, si ta un interesante bo dilanti papia nechi, tambe mi por, pero mi ta gusta ta mi mes, manera bo e palu riba blòki eseinan, kaminda ku e trabou mester wòrdu hasi. Anto pueblo, mi a mira ku a balorá a aseptá nos, anto esei nos ta bay hasi. P'esei e wikènt ku ta bin aki, e wikènt aki ta un wikènt desisivo pueblo. Mi sa ku hopi polítiko ta nèrvioso pasobra nan ta mirando ku e forsa dje partido nobo nan ta drentando parlamento ya kaba, pero den kaso di Trabou pa Kòrsou riba kaya hende kontrali ku no ke bisti plènè e otro elekshonnan, ku no ke pa bo sa ki koló polítiko nan ta, Hendenan ta pidiendo nos asina tantu material pechi flené pa nan broma ku trabou pa Kòrsou, pero nos ta bisa nan tende. I hende ku hamber. No bai gasta tantu sèn na tipo kosnan asina, anto en bes di yuda hende. Pero nos no ta ofresiendo hende nèt, nèt nada pa bai sostené nos lista, ni pa vota pa nos. Nos no ta ofresiendo nada, nada, nada. Loke nos ta bendiendo ta konosementu. Loke nos ta bendiendo ta loke nos a mira, loke nos a hasi, loke nos ta bai hasi. Anto hendenan ta konsinti nan bon kesei. Anto tur hende warda e sorpresa, warda e sorpresa 31 anochi aki. Ta p'esei un yamada ta bai na tur esunnan ku a duna, ku nan ta bai sostené. Ta yama bosan danki for di awor aki. Danki pa e sosten i danki ora bosan kohe bosan sedula, rijbewijs òf pasport di ocho ora meinta te ocho ora nochi bai sostené TPK Trabou pa Kòrsou. I mi ke rekomendá boso par, a ver. Almir, promé ku boso an kita for di e e lokual ku boso an ta bin kuné otro siman aki, mi bisiña ta na porta nan anto di ku mi bisa boso a manda saludo pa Chief Rovans. Sí, no, sigur, sigur. Sigur, sigur. Bo bisiña, bo bisiña tiene kansá, Javier. Awor mi mira bo tin parti bo lider tambe. Mi ke meni ta ki plan boso an tin ke meni a lo largo. Ta boa di tion nos ta nos ku no riba nos riba dje diripiente kinan. Pero Javier, pa mi bai mi punto, por resulta, por resulta ku por tin reinan largu, por tin diferente strategianan, ami ke pa bo ta parti dje proseso ku ta bai kuminsá na e momentonan aki, Javier. Ta bai kuminsá un proseso kaminda hende ta bai duna sosten na trabou pa Kòrsou, basá riba loke nan nos ta para p'e, basá riba nos prinsipionan i loke nan nos a primintí na pueblo, i pueblo bo tin garantia ku seka nos palabra palabra afsprak ta afsprak i den e kaso aki bo tambe kumpli ku bo afsprak den e kaso aki i i bai i sostene e lista di trabou pa Kòrsou ta un lista bon balansá un lista Javier orgániko kaminda bo ta mira e kabuya bieu ku e kabuya nobo ta konopá pero e kabuya bieu mente fresku Javier no esnan ku e mal ehèmpelnan ku manipulador no hendenan ku ta bini netamente pa traha na interes dje komunidat i no hendenan ku ta bin pa manipulá. P'esei tambe tin, Javier. Nos tin sufisiente konosementu, pero mi mester bisa bo mester di e kabuya bieu einan, Javier, pasobra esei ya kaba a bula diferente dje pianan ku a wòrdu saká p'e i esa di bisa bo, ey, tene ki tin un pia wòrdu saká einan ku bo no tene kuenta ku nos ta pul'é i sigui kana stret den direkshon di loke nan nos a primintí ku nos ta bai hasi na interes dje komunidat. I komunidat, Javier, Si e skohe pa keda den mesun kondishon, ta su mes falta mañan, Javier. I p'esei nos ta saka nos kabes, nos ta saka nos garganta afó pa sali na interes di e komunidat. E mester komprondé esei i naturalmente, Javier, mi sa ku ya tiene nan ku ta demotivá, tiene nan ku ta bisa nan ta bai vota mas. Pero ora nos logra splika nan. Ta kon e situashon ta ku ta konsientemente nan a hinka nan den e direkshon pa nan wòrdu demotivá i keda sin bai vota i djaya banda e grupo chikitu ku e gobièrnu a bini ta traha p'e si trempan e ta sali bai vota. Esei ta nifiká abo na kas i bo keda sin bai sostené Trabou pa Kòrsou, Nan si ta bai vota i den e kaso aki e kuenta lo wòrdu presentá pa bo mes persona mañan ora resultá ku e mesun gobièrnu ke a keda i lo sigui ultrahá bo e próksimo kuater añanan. Sali bo kas, duna Trabou pa Kòrsou e sosten pa asina nos por partisipá na elekshon i na elekshon duna nos bo voto pa asina i duna nos e sufisiente asiento pa por traha na bo interes, Javier. Sí. Promé ku nos finalisá, um, anke mi tin ku bisa na e programa ta di uh, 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 Trabou pa Kòrsou awe ta un programa ku nan tin tur siman ku nos um, riba plataforma. Um, mi ke hasi bosan pregunta, no? Ku mi ta hasi, mi ke ku mi hasiele un pregunta standaard, mi ta hasi tur partido pa nos por clear the air den e kos aki. Pasobra tin preguntanan ku kisas mi tambe, anto mi mi gusta steek hand in eigen boezem, mi gusta e kos inmensamente, mi gusta dialoga, mi gusta wak den spiel om pa mi por pa mi por hasi trabou aki, pero kisas mi tambe hasi fout di pensa no, bo sa ki ta pasa sierto partidonan so mester puntra nan pasobra bo ta mira nan mas tantu. Awor ki mi ke puntra tur partido, unda bosnan ta haña bosnan fondonan pa kampaña? Bosnan por bisa pueblo e kos si pasobra e ta un un diskushon ku e dianan aki a lanta kabes enormemente pasobra tin partimentu di bon di kuminda, m'a mira trailer di karnaval, anto tin mas trailer pa bini, esei mi sa, tin mas partido ku tambe tin trailer ta bini, so mi bisiña ta djis ta punti anchi aki, el a mira mas trailer na kaminda, ke mende i tin tin outo ta bai bini, Ta bai tin auto special pa kohe den e kamindanan malu di Kòrsou ku ta bai bini ke men tin yen kos mas ku ta hopi kostoso. P'esei mi ke puntra tur partido ya mi no ta diskriminá ni ya mi no ta sluit uit niun hende. Bosan por splika di unda bosan fondo ta bini? Sí, Javier. Javier, nos ta tin dos fundraising kaba, mi por bisa bo. Uno ta ta un djadumingu di sòpi, e kantidat di hende ku a bende ta ta tur karchi a kaba. Anto loke a sobra nos a cuminsa bende, hasta nos a inventa einanan un asunto di awi lamunchi cu tabata pa nos di partido bebe. El a bira fundraising gewoon. E jug grandi awi lamunchi pa nos a bira fundraising gewoon. Ke men einanan, ke men mi ta bisa esey. Despues nos tabata tin un di dos fundraising. Ku tabata mas grandi. Esaki tabata trata pa loke ta trata un komementu. Atrobe sinku trabou pa Kòrsou ainda ta ta den kontienda. El a bende bon mi mester bisa, el a bende masha bon mes, anto for di esei nos haña fondo. Anto aki aya bèrdat ta tin di donashonnan ku ta kumpli segun e lei di politieke financieringspartijen. Anto, asina nos ta hasi, pero un kos tambe yu Kòrsou mester tene kuenta kuné, hasi hopi uso di bo kreatividat. Nos no ta tene eskondí, bo kreatividat, bo ta traha un kola ka kere masha grandi mes. Loke ta kon kreatividat bo a usa na kos masha masha grandi mes. Esei ta kosnan ku nos ta hasi. Anto, un kos tambe esaki sí, e fondo aki, e fondo aki sí ta keda na kada ken. E fondo mas grandi ku Trabou pa Kòrsou a risibí ta e fondo ku yama Kana ku bo pianan den bario. Esei ta e fondo mas grandi ku nos tin. Kana ku bo pianan den bario, tene bo mes na kondishon, esei ta e fondo di mas grandi ku nos a hasi sigur sigur kilometernan nos a kubri pasobra Javier, hopi hende a kere ku baimentu den bario ta ku brass band, ku m'a mira mil i un tur kos, mi sta menshoná pa mi tende ma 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 miscuende. Pero trabou pa Kòrsou, ora mi a bisa oy nos ta bende konosementu, no ta wega. Nos ta bai ku nos flyernan, ku nos mes ta kòrta na man. Mi mes a kòrta diferente di nan kòrta nan ku mashin di kòrta. Anto nos ta kana bai di un ora i merdia te shete or, ocho or anochi den un bario. Nos no a mira yun partido hasi esaki. Nos no mester muzik, Ta al contrario, ta ora cachó wou, tur hende ta sali, no me ta gusta pa e cachónan wou p'e nan sali, anto cu nos boca nos canta grita trabou pa Corsou den bario di Corsou. Ke manera t'esei ta e campaña cu nos tin, t'esei ta nos fondonan, anto asina nos ta mobilisando tiki tiki. Mi ta respeta con cada partido ta hacié, mi ta respeta nan strategia, mi no ta cuestionea niun, pero Trabou pa Corsou a scoge pa hacié otro. Anto Javier, dor cu nos homber di pueblo, nos tambe nos no tin un, nos tin dos trailer. Anto trailer mas dòrná, mas drechá di loke nan a mira, pero atrobe teniendo ku e reglanan nos a skohe pa no hasi nada kontra regla ku tin haber di pandemia. So si bo ta goberná un pais bo ta mantené bo den reglanan. Javier, e loke ta bin dilanti awor aki, e kampaña no mester ta bai bira un kampaña basá riba kontenido i bo mester ta efektivo. I loke nos hasi ta netamente tambe skohe tipo di programanan asina aki, kaminda nos ta sòru pa atraves di dje nos kontenido yega. Javier, mi por duna bo tur kos den kampaña e próksimo kuater añanan. Mi por mantene e ritmo ei. E kos aki ta bai bira gobernashon. Bo mester sa ki ta pasa den parlamento. Bo mester hendenan kapasitá pa atendé e kosnan na nivel di pais. Komo partido. Ki plan e partidonan tin pa finansas? Kòrsou ta situashon finansiero. Ki plan tin pa finansas? Si nos tin nan kla, nos ta bai elaborá riba nan. Ki plan tin pa ku enseñansa? Kon ta bai krea trabou? Kon nos ta bai krea trabou den e situashon malu? Basta sinta yora ku pandemia, pandemia, pandemia. Si bo sa vòlg historia no, semper ta tin un òf otro krisis finansiero na mundu. Ta nifiká ku hende a sinta ketu yora? No, bo mester ta pensa adelantá strategikamente kon bo ta sali for di nan anto kana bai anda. Eseinan nos ta traha riba nan. Basta kana bario primintí yen kos no, ta nèchi. Tin echos ku bo a hasi, nos ta wòrdu aseptá pasobra nos tin echos. Nos ta wòrdu aseptá pasobra nos ku nan ta realístiko. Mi por na si nos ta esei ta e forma pa haña voto, si ta esei ta e forma no Javier kere mi. Mesun gai di pueblo ku nos ta, nos tambe sa kon lo tin ku hasié dje forma ei anto pa haña tur hende. Pero nos no ke. Nos ke pa kada un hende ku sostené nos ku su konsenshi limpi i sa sigur ku a base di konosementu, a base di komo hende, kurason pa hende, el a bai sostené. Anto esei Niun hende no por gan'é. Tot esei ta e pasa 30 i 31 januario. Guarda bon, e kos ta un kampaña di kontenido, Javier, kampaña informativo kaminda bo ta mira ku kosnan ta bini na bo interes. E manera ku kos ta bin ta bai sin ke mustra hende riba yungun hende, kada ken ku nan kreatividat, kada ken ku nan nivel di konosementu ta yega, kada ken ku nan strategia pa nan por logra konvensé bo. Pero pueblo mi ke pa bo sa ku e kos aki ta bira un kos di kuater aña. I kuater aña bo no por mantené un hende manera bin ta pasa den kampaña kapas ei. E pueblo a kustumbrá kaba Javier. Ta duna bo shel i tera den temporada di kampaña, despues durante dje kuater aña ta cash in bèk ta bai bin. E sèn ei tin ku spin bèk di kaminda ku el a sali dubbel en dwars. I esei ta evitá ku kosnan lo bin na bo interes pueblo. Kimen di ta alerta Mi ami Javier, mi no ta den saku di un hende, mi no ta den situashon di un hende, pero un suidadano eigenlijk ta supos di bisa hende no, no ta esaki ta e manera korekto. Kiko bo ta ofresé mi ora bo bai sinta durante e periodo di kuater aña? Ki ta bo plannan ku bo tin? Pa nos ban hasi un kampaña ta bira netamente nos tur ta bira orgániko, nos tur ta bira limpi, mente fresku, sin tin niun pestisida, pasobra e finansiadó, e finansiadó di kampañanan ku sumanan astronómiko, ta nan ta e pestisida humano, Javier. Ta nan ta esun ku ta keda bati na bo porta tur dia bisa bo, Hey, tende aki, bo tin debe di paga aki. Hey, tende aki, bo no trapa e pais aki ainda, mientras bo ka bin paga mi loke bo a invertí den bo. Anto esunnan ku ta sirbi nan ta nan ta e kímiko artifisial humano. Ta nan ta e kímiko artifisial humano. Pa kos nèchi, flyer, nèchi, tur kos nèchi, nèchi drechá. Di repente e pèsh ku bo ta tin aki nan a disparsé ku tur e kos nan, pa despues, ha. Bo kuenta ta wòrdu presentá tambe. Ey, permití mi, permi, na mi, na mi, na mi pidi bosnan si nos por sigui djarason próksimo anochi. Òf uh, si den mes oranan ke por ta. Nos wak si ku bosnan na sede nai. Nos por sigui bandanan. Anto, um, Renox, di kurason lo mi tin gana di papia riba un topiko ku bo, mi si bo por, si bo por bolbe dai riba dje, mi ke tende ki bosan tin prepará pa penshonadonan. Pasobra rumannan, awe mi a tende di un, mi a tende di un kaso, mi ta gana bosan ku e ta kansa mi mente. Mi tende ki penshonado ta pasando riba e pais, e ta kansa mi mente. Anto, nos tur, nos aki di den mesun edat, por sierto, ami ke mira mi maminan. Mi a kuminsá pensa mes ku mi usa mi mama sa ke fe Kòrsou. Tin un kos tambe ku nos ta pensando riba dje ainda nos no a e formulá pa ta sinsero, e hendenan di sesenta aña ku a pèrdè trabou den momentunan aki. E hendenan lo bira ta bira sumamente difísil pa nan por haña trabou bèk den komunidat. So un doño di trabou naturalmente lo skohe un hende por ta un tiki mas yòn òf un hende ku por ta tin ménos rísiko di mèldu ziek. Te manera tur esei nos teniendo kuenta ku nos, pero mi ta sinsero ainda nos no a kaba di desaroyá plan. Pero nan por ta pendiente ku nos ta trahando hopi duru pa presentá un solushon pa e situashon kaminda e hendenan ku di ya kaba tin sesenta aña ku a pèrdè trabou ku lo bira difísil pa nan haña trabou bèk den momentunan aki. Nos ta bin bèk riba esei tambe ora bo bin pa personal. Manera mi ta ripará abo lo no tin problema ku jet lag e ora ei. Bo bisa mi No, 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 bo sa, e, e motor ta start, nos ta start, bai e ta bai te dia di su bebe, okay. Un bei nos ta topa, un bei, un bei. Ta dura masha nos ta topa, un bei. So nan tur, mi gradisi bos nan, ya na school, mi gradisi bos nan ku nos por a conversa un bes mas di plataforma entrevista ku sumamente contento ku bos nan duna nos e confiansa, ku nos por papia ku otro, anto spera ku nos a duna hendenan algo di contenido awe di boso partido Trabou pa Kòrsou. No lubida Ku e porta ei ora e habri tur kos ta drenta enton mi ta bin ku e porta ei tambe abou. Oh, Gabriel. Chau chau. Shownan danki ku boso a sigui nos awe, danki ku boso a duna nos e konfiansa tabata den boso kas. Realmente nos ta satisfecho ku ora nos mira kuantu hende ta konfia nos, kuantu hende ta duna nos nan atenshon, nan tempu pa nan por sinta i disfrutá i siña mas ku klaro di nos diferente programashonnan. Awe mi no a bisa ta un programa so tin, E programa di awe ta te aki nos a yega, paso mi ta bolbe bisa, mi komo bisa ante yega, bo ta mira bo mi wowonan tambe on. Kulpa ta kansa, kulpa ta kansa, nos ta trahando duru, hopi kos pareu, bo no ta imagina bo mes, hopi hopi kos pareu, pero satisfecho i mas ku klaro nos ta bai den un direkshon sumamente grandi pa bo. Enton mi ta na bo un primisia, ta kòrda bon, ta ami so por bisa bo, ke mi no puntra niun hende ifo pasobra no por bisa bo nada. E siman aki bo tin mira cambio. E siman aki. Keda pendiente. Te mañan cu Dios ke. Chau chau.